clot likkle hole. Tight and clean. No big hole. Mi cocky lick. Mi punani likkle bits. Likkle bits. Yuh cyaan do dat. A trust mi, dis a nuh mi. Alright, go suck yuh mother. Once I skin it out, mek mi tell yuh weh fi do. Mek mi skin it out and carry yuh face come. Come up on WhatsApp and mek mi skin out it bloodclaat inna yuh face and buss all a poop pon yuh bloodclaat. Alright. Later. Come back a mi yard. Come back a mi yard. Right now, mi know di man dem run gone over deh, yuh know. Mi up on TikTok. So, Candy, what about you? Come with you, your time, your, no?